Дүнгэжэ миитэн эрьедэ. Сэсэг улаан залаатай, сэмсэгэр залуу эрьедэ. Сэбэрээрээ хүрэгтөө магтаатай, сэгнэжэ газаагуур ябаба һаа. Харсагыр элихэ харахадаа, хашхаран дохёо үгөөдхинэ. Дааһан һүрэгөө дахуулаад, далда газарта ороодхино. Ороһо таряа олоһоор, ооглон бэшэнэй ерүүлнэ. Арюухан хатан дангинанараа аргагүйгөөр хүндэлнэ. Уталжа узамжагүй болошоһон, урааһан хүлөө дахуулшаһан. Хүгшэн эмэтэ яагаа хүрэжэ хажуудань ерэхэдэ, задарюун болоһон эрьедэ. Зангаа гэнтэ хубилган, гансашье орооһо тоншуулангүй, ганиран иигэжэ хашхарба: «Үзэсхэлэн һайхан хүрэгыем узамжагүй болгонош, үрзыш. Хосорхо болохоншни, һөөһөөр ябахата болохо», — гээд, хажуу тээшэнь нанажа, хабирга хүдэр нюдарна. Арбагар дэлиие арбагануулаад, «Арила!» гэжэ ганирна. Харин тэрэ дохёолон хайратай хүгшэн дохёо бүдэржэ үнэн алдабашье, бүтэн гараһанаа мэдэрбэ. Хохиршуураа хүдхэжэ, хоол бэдэрэн ябахадаа, халга болохон толгойдоо һайхан